السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Omvela panopa fi taatillahi tahlul haya. Mwezi umene tukuyamba umene ndi mwezi wa Ramadhan, tizikhala tikukupatsilani programu ija ya kupambana kwa mwezi umeneu wa Ramadhan. Mwezi umeneu suli ngati miezi ina yonse. Masiku a mwezi umeneu sali ngati masiku a miezi ina yonse. Mawiki a mwezi umeneu safanana ndi mawiki a miezi ina yonse. Kotero kuti ndi ntchito ya msilamu wina aliyense kuonetsa kunena kuti mwezi umeneu iyeyo akupanga zinthu zimene zikumusangalatsa Mulungu subhanahu wa ta'ala, kubwerera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mwezi wopanga tauba. Sitikutanthauza kunena kuti miezi ina munthu sapanga tauba. Naam, chifukwa kuli anthu ena amakangadza kunena kuti inu sopano wafika mwezi wa Ramadhani ndiye mukulimbikira kusonyeza kuti mapembeza mwezi wa Ramadhani. Kumeneko ndiye kumva kola kuika chipembedzo. Kumeneko ndiye kumva kola kuika muchipembedzo. Mwina nkutheka kuti ena ake sana pange nikaa kumene. Sana pange nikaa pazifukwa zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala kudzidziwa bwino. Ndiye mwezi umene uwafika akukufunsani kuti nimafuna ndipange nikaa Ramadhani ikubwera. Musawanyoze, musawatukane, musawalimbitsire kwambiri mumapembeza Ramadhani. Inu Mulungu wanu ndi Ramadhani, nthawi yonse munali kuti. La, mwezi wa Ramadhani umawakumbutsa anthu ukulu wa Allah. Naam, mwezi wa Ramadhani supembedzedwa, koma anthu mwezi umene umawakumbutsa kuti ndili ndi mbuye wanga, ndili ndi malenga, Mulungu amene akandiwerengere ntchito ndibwerere kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Tikuyankhula choncho pano pa fi taatillahi tahlul haya. Ndi mwezi umene msilamu akufunika kuchulukitsa zabwino, kupereka maswadaka, kupereka zakat, kuyendera anthu odwala, kuyendera anthu ovutika, kuyendera anthu okalamba, kuyendera anthu amene ali kundende, amene ndi kuthekera kutulutsa kanthu kuthandiza anthu osauka. Apange zimenezo mwezi uno wa Ramadhani, chifukwa madalitso mmenemu amachuluka. Ukapanga kabwino kena kalikonse, zabwino zake sungathe kuwerengera. Palibe amene angabwere nkukuwuza kuti zimene mwapanga zicha ndiye kuti malipiro ake ali mwakuti no. Mwezi umene ukena kalikonse Mulungu subhanahu wa ta'ala ngati ndika sunna amakulipira ngati wapanga faradhi. Faradhi imene ungapange ndiye Mulungu subhanahu wa ta'ala malipiro ake amatayimutsa kwambiri. Tile mbuku limeneli la ad-durusu ramadhaniya limene lidalembedwa ndi As-Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidurus. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalali nawo. Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi ntchito yawo yabwino. Ndipo pa page number 7 iwo amafotokoza zokhuzana ndi wujubu sawmi fi Ramadhan. Naam, ananena kuti ndikuyambirira Ramadhan wa hukumu siyam. Tikamati Ramadhan ndi chiyani, komanso hukum kapena judgment, lamulo lokhuzana ndi kusala nchiyani. Wujubu sawmi fi Ramadhan, kukakamizika kusala kudya mwezi wa Ramadhan. Chuyambirira akufuna kuti fotokozera zokhuzana ndi hikma ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Iwo akunena kuti lamma kana fatmun nufusi an ma'alufatiha, chifukwa chonena kuti kuusisa mtima kapena kuisisa mitima kuzinthu zimene mitimayo idazolowera, wa an shahawatiha, komanso kuchokera kuzilakolako za mitimayo, min ashaqqil umuri wa as'abiha. Chifukwa chonena kuti zimenezo ndi zinthu zovuta kwambiri. Munthu ena kuti chinthu wazolowera akuchichita daily wachizolowera kuti umusise kamodzi ndi kamodzi. Chifukwa chonena kuti zimenezo ndizovuta kwambiri. Taakhara fardhu siyami, ndi saumu kapena chikakamizo chosala kudya mchisilamu Mulungu subhanahu wa ta'ala adachichedwetsa. Mukhoza kuona kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala andatilamulira zokhuzana ndi swala. Anthu anayamba kuswali sana tilamule Allah kuti tizisala kudya pompo. Mulungu subhanahu wa ta'ala adachedwetsa zimenezozo ila wasatil islami, mpaka na katikati mwa chipembedzo, baada al-hijra, pambepo kuti masahaba asamuka kuchoka ku Makka kupita ku Madina. Akuti litatawattana an-nufusu ala tauhidi. Zimenezo Allah adapanga kuti mitima ya masahaba, mitima ya Islamu ikazikike pa umozi wa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mitima ya masahaba, mitima ya msadila mtumiki Muhammadin sallallahu ikazikike gaye pa tauhidi, pozindikira kuti Allah ndi mmodzi, Mulungu ndi mmodzi.
mukachulukitsira nthawi imodzi zimapangisa kuti anthu aope zimene zija ndi amathawa. Mukhoza kuona pamene kuti hikma ya Mulungu subhanahu wa ta'ala wachedwesa swaumu Allah mpaka na masahaba asamuka kupita ku Madinatul Munawwara tulinga chuna kuti imani ikazikike mmitima. Masahaba nditudi asimikize kuti opembezedwa ndi Mulungu mmodzi yekha, alibe mwana, alibe mai, Mulungu ndi mmodzi yekha. Kunena kuti Mulungu ali ndi mwana ndi mnyozo kumunyoza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Iye ali naye chifukwa china kuti no anabada opanda bambo nanga Adam, bambo wake ni ndani, amayi yake ni ndani. Zikanakhala kuti chipembedzo muzigwiritsa ntchito nzeru ndiye kuti Adamu anali woyenera kutchedwa dzina limenelo osati Yesu. Chifukwa Adamu alibe amayi, Adamu alibe abambo. Adamu analingidwa straight ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mulungu alibe mwana, komanso Mulungu alibe amayi. Naam. Masahaba pambi kuti adziwa zimenezo akuti no litatawattana nufusu ala tauhid was salati. Chilonga chino kuti mitima ya masahaba ikazikike pa tauhid, pa kumudziwa Mulungu mmodzi yekha, was salati komanso mitima ya masahaba izolowele kuswali kasano patsiku. Swala zimene lero lino anthu ambiri akupangira ulesi osaswali. Anthu ambiri lero lino asiya osapembeza kumswalira Mulungu subhanahu wa ta'ala. Muhadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat. Pangano limene lilipo pakati pa akapolo ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi swala. Faman tarakaha faqad kafara. Amene angasiye swala watuluka chipembedzo wakanira amene. Ndi angati lero lino amene kucha kwa salat kwa lero lino sada swali fajr adzuka asali mchipembedzo. Ndi angati amene lero lino yani ikafika zuhuri amatanganikwa ndi ziko la pansi kusiya kumpembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndi angati amene nthawi ya asiri amakhala mabizi osampembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndi angati amene nthawi ya magharibi amakhala bizi osampembeza Allah. Ndi angati amene nthawi ya isha sasali mwina yena maswali manyumba sosali pa jamaa. Koma mukapeza kuti timagulu timeneto ndi timene tili ma Facebook, ndi timene tili ma WhatsApp, ndi kumalongolola pamenepo inu ashiriki, inu abida, inu opanga zakuti. Mukuweruza anthu ena kumachita kuti inuyo muli ndi litsiro chifukwa chiyani? Anthu ali ndi mbuye wawo Mulungu subhanahu wa ta'ala akaweruza. Sinchito yanu inu kumuweruza munthu, sinchito yanu inu kugamula kuti uyu wakumoto uyu wakujanna. Janna ndi jahannama zili mmalamulo Mulungu subhanahu wa ta'ala. Akawayika mmene mwamene Mulungu subhanahu wa ta'ala wawafuna. Naam, ndiye tikunena kuti kuchokera mu hikma ya Mulungu subhanahu wa ta'ala akuti taakhara fardhu siyami. Kakamizo cha kusala kuja Mulungu subhanahu wa ta'ala adachichedesa ila wasatil islam mpaka na katika mwajibembezo mwajislamu. Baada ya hijra pambayo masahaba asamuka kuchoka ku Makka kupita ku Madina, ndipo mena dawudzira kuti sabanu muyambe kusala kuja. Sabanu takakamiza kwa inu kuti muzisala kuja. Zimenezo adachedwesa chifukwa chani? Litatawattana nufusu, kuti mitima yawoyo ikazikike ala tauhidi pakumudzindikira Mulungu mmodzi yekha. Waswalati, kumanso mitima yawoyo ikazikike pakumpembeza Allah kuyimisa swala 5 pa tsiku. Zimene lero lino Islamu asiya ndi kumalongolozana ma Facebook ndi ma WhatsApp. Ndi ma WhatsApp magulu amene ntchito yake ndi kupanga ma debate kunyoza Islamu mwantundu wina uli wonsewo. Sizoyenera kutenga gawo zimene za Islamu, mmene Muislamu wina alesa kufunika kumatuluka nkumachoka. Wa ilfi awamiril Qur'ani, kumaso Mulungu subhanahu wa ta'ala adachidisa swaumu kuti mpaka na masahaba mitima yawoyo izolowele, mitima yawoyo idzindikire, itsimikize, ikwanilitse malamulo amene Allah wayika mu Qur'ani. Akunde fanuqilati ilayhi bitadrij, ndi mukamayangana malamulo wa sharia mena ambwelesedwa mchipembedzo ambwelesedwa pang'ono. Sikuti Mulungu subhanahu wa ta'ala nangotenga ndikukhutula nthawi imodzi. Zikanakhala kuti Allah subhanahu wa ta'ala atero zikadakhala zovuta kwambiri. Pamene tikuphunzira kunena kuti iniyo lero lino pamene muzikapanga dawa, pamene muzituluka mena kupita kumudzi umene anthu sakuziwa swala, sakuziwa swaumu, sakuziwa haji, sakuziwa umra, sakuziwa kena kali konse kadini, musawalimbitsire pang'ono ayitaneni choyambirira adziwe kalima, amudziwe Mulungu subhanahu wa ta'ala, adziwe kunena kuti opembezedwa ndi mmodzi basi. Alibe mwana, alibe mkazi, alibe alamu, alibe achimwene, Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi wayeka. Mwaita nile kukalima la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la.
wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Basi ikukwanira imeneyo. Akakwanisa zimenezo mwauze kuti Allah walamula kuti tiziswali kasanu pasiku. Akakwanisa kukhuzana ndi swala, Allah walamula kuti tizipereka zaka. Akakwanisa zokhuzana ndi zaka, Allah watilamula tizisala kudya mwezi wa Ramadhani. Akakwanisa zimenezo, Allah watilamula tizipita ku haji. Pang'ono ndi mmene Mulungu subhanahu wa ta'ala ankatiphunzitsira mmene momo. Ndilo lino mwina kupeza kuti uno wake akufuna kulowa chipembedzo kungopumbweresera sharia yonse pamutu ku munthu amaona kupweteka zimenezo, munthu amaziona kulimba zimenezo, munthu amaziona zovuta zimenezo. Ndi mmalo mokhazikika mu Chisilamu akumathawa anthu chifukwa china kuti amene akutenga uthenga kukawapasa anthu amene sankaziwa chipembedzo siwoyenera kuutenga uthenga uja.